kipâk um a, Pathian in hun phate ei siam piak a, zia gual ahi kimkhawm kit thei in i um ua, lung a dam ma ma zing a. Ahinla, khatvei ka gen tâksa gual ah khan, thugen a hung kisâng midang deu i ti diam, ei kochuam sung ah membership hina nei chet lo, midang thugen hung gual deu dan in a ki um kha kha. Zia haw hi a um tak leh a tângpi ei mite bawl sek chu bang hem i ti leh, comparison i bawl sek ua, a thiam, a thiamlo hi i umsak sek ua, ka kisuang la thiam a. A ziak chu thugen thiamlo ka hi ziakin, thugen a ti pastor pathum kithate lak ah chu thiamlo pen hi ngei ding ka kigingcha. Ka lawite, ute haw experience le nei u, a thiam le a thiam thei u. Le kei chu ka hi tak leh ka kisuang la ma ma zing a. Zia chu umlo di ti leng le um teitei mihing i hi ziak un maw, comparison i ti pen kha um teitei ahi ziakin ka kisuang la ma ma zing a. Hilele Pathian in ei u â ding ah ei piak pauchapna tawh ka don a, Pathian in ei piakte haw hung gen ding ka hi. La hetlo uh gen ding ka hi pua, thil thak mawngmawng hung hil ding ah hung ka hi pua. Pathian thu i hetsateu haw i hetdaw thak zel ua i hinkhua i mat theina ding ua, i het tam chan ah kha kisêmdok thei ahi ziakin ma, hi chu gen ding ah hung kisingsa ka hi. Zia bep chu hilo in tuni tâk ah hin missionary kikhop ahi, thugentu ding le guatsa um kha la hi ta. Hilele kei ka hung chang a, guatsa um ei ot ti le hin ti thei ding i local chairman ahi. Ama chung leh kochuamte chung in kipâk thu ka hung gen masa ahi. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la thu thiangtho sim ding leh gen dingin kisingsa ka hi. La kochuamte kiang ah nangma'n la gen nopte haw keima mangchan nangma'n hung gendok intin la panpina ka hung don uh ahi. Keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw, ngaitha mipite haw chun la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka poimaw dan uh kibang pua'n a, himaleh Hepa, nang in ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Bible châng Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na. Bible châng haw le i sim sim sau ngen ahi, i sim ding uh hi. Ka hung gen ding le i gen gen sau, i ngaithâk thâk sau ngen hi ngei ngei ding ahi. Hilele zia kipat kha Pathian in nang kiang ah bang a gen em, bang bawl ding, bang haisan ding, bang bawl thak dingin ei chial em ti kha i het i zildaw ding ka nuam a. Bible châng mun thum sim ding i hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na, châng 18 ah kipat in 20 tiang hung sim masa'ng ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na, châng 18 ah kipat in 20, a pêk ah chun 49, i Bible thak ua khan pêk 49na nuai ahi, hung sim ing ka. Mathai in a ziak bung 28, châng 18 a pat 20 tiang. Jesu'n a kiang ah, Jesu a hung a, a kiang un, Lei chung leh van ah thuneina zosia ka kiang ah piak ahi tai. Ziaziakchun, chiau inla, namtin lak ah mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. La kiang ua thu ka piak zosia hi zawm dingin zilsak un. Kumkhua'n khawvel tawp tiang in la kiang un um zing ding ka hi ti he zing un, a ti. Romte bung 10na, châng 13 ah kipat in 17 tiang hung sim kit ing ka. I Bible thak ua khan pêk 235na nuai ahi. Pêk 235na nuai ah, Romte bung 10na, Rom khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 10na, châng 13 ah kipat in 17 tiang hung sim kit ing ka. Ziaziakchun, kuale Lalpa min lam tapo chu hukhin in um ding ahi. Ahinla, a ginchâk lo uh chu bangtin a lam diam uh? A thu a het lo uh chu bangtin ging thei ding ahiu em? Thugen a um lo leh bangtin a la he thei ding ahiu em? Sawl ahilo ua leh bangtin thu gen thei ding ahiu em? Chanchinpha hun tuntute keng chu a mêlphan a lawm lawm e, ti zik gual ah khan. Himaleh, a leng un chanchinpha chu a taksang diak pua a. Isai chun, Lalpa, kua'n ka thugen sawn uh a taksang em, a la ti gual ah khan. Tichun, ginna chu hetna ziakin a hung um a, hetna chu Khrista thu kigen ziakin a hung um hi. Mun khat hung simna lai ing ka. Sawlchâkte Nasep bung 20na, châng 35na, pêk ah chun 208na nuai ahi. Sawlchâkte Nasep i ti sek uh kha ahi, Nasepte le kiti, bung 20na, châng 35. I Bible uh chun pêk 208na nuai kha ahi, hung sim kit ing ka. Bangkim ka hun nunmu a, mi gentheite panpina ding ah la sep gim ding dan uh leh, ama i Lalpau Jesu ngei in, lâk sâng in piak in lukhawng a nei zawi, a ti kha he zing un, a ti. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni tâk ah hi i thupi ding uh ka hung têl chu, i thupi ding un vak guat lente ka doi chu, i Bible châng simnau ah thupiak thupi kiti kha hi mai leh ti ka doi a. Thupiak thupi kiti hi i thupi ding uh hi'ntin, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na i simnau ah hin, i Bible uh khan a thupi in, nungzuite kiang ah thupiak thupi a kiti. Nungzuite kiang ah thupiak thupi chu nungzui 12te kiang bep hilo in, tuni Khrista nungzuite haw kiang ah le piak ahi, piak i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Khristian i ti tak leh khatvei kha le ka la gen kha ta in ka he. Khrista nungzuite, Khrista âte genna ahi. India i ti leh a gam a gen a, Indian i ti leh a mipite ei gen a. Khrista i ti leh i Lalpa Jesu Khrista a gen a, Khristian i ti leh ei u haw a nungzuite genna i hi ua. Ziak ah chun, zia Jesu nungzuite kiang ah thupiak thupi a piak hi nang leh kei â ding ah piak ahi ti kha i hetsa hile leh a vêl in hi thak leng doi um ka sa ma ma zing ahi. Thupiak thupi kiti hi bang ahi em ti hoi taksa i ngaitua ahileh, evangelism, sapte'n evangelism a ti ua, ei pau ah chun chanchinpha gen, missionary nasepna ti hi ei un i hetthiam ding dan un hi'ntin, zia chanchinpha gen zâk ding hi thupi ma ma ziang, poimaw ma ma ziang ahi ziakin i Lalpa Jesu Khrista'n thupiak thupi a la ti hial ahi ti hi i hetsau le le hethok thak kit leng ka nuam ahi. Missionary gam nasepna pan i lâkna ah hin thupiak thupi, Pa Pathian in thupiak thupi, i nungzui i Lalpa'n thupiak thupi ei piak nasepna ahi ti i hetlo ahileh kithada thei ding i hiu ahi. Thada hun um thei ding ahi. Ahinla, thupiak thupi ei petu kha kua ahi em ti kha i het a, aw, mi vangpha ka hi na e, ka Lalpa'n, ei tanpa'n a thupiak sêm thei, Pa Pathian thupiak sêm thei i hina ahi kha geldok in hile hin i thanuam intin, pan kila sêm teitei dingin ka taksang ahi. Ka ngaitua sek a, chanchinpha gam nasepna, missionary nasepna, evangelism, midangte kiang ah chanchinpha, he nailote kiang ah chanchinpha genna, piangthaklote'n pianthakna nei theina ding uh nasepna hi thupiak thupi chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ken zia hi ka ngaitua sek a, thupiak thupi, chanchinpha genzâkna, missionary gam nasepna lunglut lo, thanuam lo, zia sep nuam lo Khristian piangthak cha i um khâk uh ahi chun, zia khawvel ah hi i um nâk lai sâng uh i thi mai uh kha i â ding phazaw ding ahi. Bangzia? Khawvel sâng ah hi vangam nuam zaw tham tham ding ahi ziakin, a vêl in hung gen ing ka. Chanchinpha gam nasepna ah, missionary nasepna lunglut lo Khristian piangthak cha um khâk, i um khâk uh ahi chun, i hin sâng uh, lei chung ah i um sâng uh i thiu ei â ding phazaw ding ahi. Bangziakin? Khawvel sâng ah hi vangam nuam zaw ma ma ziang ahi ziakin, ei â ding ah mun nuam zaw um chu thil phazaw hi ding ahi. Pathian in i pianthak nung ah vangam chia thei i hi nung ah ei pui ziang lo ah ei umsakna ziak chu zia thupiak thupi sêmdok ding ah ei umsak ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi i sep dan dungzui ua kipâkman ei la pe ding hi nalai a chu. Ziaziak ah chun zia nasepna hi ngaikhawk ma ma ding ahi. Ngaitua veng veng leu chin ka gen chu va he, khau talua ahiloleh hetthiam haksa bang sa ding leu a, hile ngaitua det det leu chin hi ahi. Khawvel ah zia bang ah gilkial hun um, dangchâk hun um, chimchâk hun um, buaina ding zia zat zozaite pêl ah hin, thil ah hin vangam in nuam tak um leng pha zaw chu la maw. Zia chu ahi ziak a ka gen ahi. Hi kha chun ngaitua thak hitin, a la lunglut bêk lo, thanuam bêk lo hile, aw ei pua e, kei hi zia hi ka thanop ding, ka sep ding, ka bawl ding ahi ti hi geldok thak le hin ka nuam ma ma zing ahi. Tuni'n ei uh mimal mal in vak kingaitua hi ti ve. Khristian piangthak chate i hi ua, i mimal chiat un vak kingaitua hi tiu. Ei dawnhu ki unla, dotna hung dong ing ka. Khristian piangthak masate haw kha nang gual chiat hileu, chanchinpha ei uh kiang tiang a hung tung zo di? Le thiam e, ka dotna chung dong thak ing ka, kuama'n answer lei bawl lo ding, nang un le nang un la kibawl ding ahi. Khristian piangthak masate haw kha nang gual chiat chu hileu, chanchinpha nang kiang tiang a hung tung zo diam? I ti ngam haksa thim ei ve maw, ka ngaitua sak a, kei le kei le ka kingaitua sak a maw. Missionary gam nasepna i panlâk danteu hi i ngaitua ahileh, ei uh gual chiat hi Khristian piangthak masate kha hileu chu i gam tiang tiang hi chanchinpha hung tung zo lo dingin ka gel sek ahi. Mite'n a nei a lam bep uh hilo, a insung khawsaknau nuamte haw bep hilo, a hinna tiang uh phal in chanchinpha gam nasepna'n pan a hung lau a, ei kiang tiang hung tung pha ahi. Ahileh ei uh kipiakna hi hun tawk i sa na ve. Nungzuite lak ah Thoma, ei India gam ah hung thipa, a history le tampi'n sim le gen le gen sau da ing ka. Mi genthei, hi ding neilo ah, Jesu nungzui hi ding a neilo ziak a vâk vel Pathian thugen hi kei lo ahi. Mi nuamsa hi, mi hausa hi. Hilele chanchinpha thu ziakin a gam nuam, gam thupi, a nu a pa, a suapi a sanggam, a chi a namte lak nusia in kal a hung suan a, India in chanchinpha hung pawlut ahi. Tuni'n kei gual chiat hi Khristian masate kha hileu chu, aw kei kiang tiang hi chanchinpha hung tung zo pua'n e ka ti hun a tam ahi. Eima chiat kingaitua thak i ti. Zia chu ahileh, aw ei pua e, kei le pan ka lâk lo ahileh, kei panlâkna ziak ah khat bêk in aw i ti lo ahileh chu maw, Pathian lungdamna tiang tung zo lo kha thei ihi ti ka gen kit nuam ahi. Pathian hepina jal ah a thawn ah thiamchansakna, a thawn ah gitlo ngaidamna chang i hi tâk ziak un, zia hukdamna chanchinpha en a thawn ah Pathian hepina ziak ah i het ah i ginna ziak ah dan a khan le la ni sau a, ging lechin hing la ma. Ginchâkna ei tatna, kumtuang â ding ei tatna i hetchian ziak ua hinna, kumtuang hinna i nei nung ua, zia chanchinpha chu midangte, i insung mi, insak inthang, i lawi i paite'n a het ding ua doisakna i nei taktak theilo leh chu, bang hem khat chu a vât um hi ding ahi, a tinglo um hi ding ahi. Hepina ziak ah i thil chan pen kha chang i chang dan dik lo hi mai thei ahi. I veng sung in etsakna dingin, mimal mal a chan dingin, simple tak in gen hiti, i hetthiamna dingin, i veng sung ah hin in tin ah bep hilo ah, in ah le a mimal mal ah chan dingin dangka 5000 5000 a hung kihawm e ti hi kochuam memberte khat hin he leh, a helote i gen ut diam uh? Kigen teitei ding a chu maw. I insung mite le kigen intin, insak inthangte le kigen intin, i leng uh a mal mal a chan lo ding kilau chiat ding ahi chu. Zia chu bawn, zia gual ah chu i kidoisak thei ahileh, chanchinpha, vangam i tunna ding uh chanchinpha hi bang a ti maw i gen lo ding uh ti chu. Tun tak ah hin i gen pua ka ti pua, i gen dan uh kha maw, a kiha ko deu i ti diam, chule la hung dik pua'n tin, pan la sêm hitiu ka ti nuam ahi. A genhawi chu kei puai, kei hi a ziak chu Christian Fellowship Church ah ka umnate biakin le sa zo nailo ka hi ziak un missionary chopna khat cha le pang nailo ka hi va. Ka hinau va kigendok leng maw, lei zachatpi lo ding un. A genhawi chu hilo ka hi zawi. Hilele, a khawk dan, a poimaw dan, mimal in thei dan dan in ka pang nau. A nu'n le missionary nasepna kem a ding zia tak ah chu a tiu leh thei dan dan in Pathian jâl in a tuak sek nai. Hilele, missionary chawm, ziate lak ah chu a group bêk ah pang ti um nailo, pang nailo ka hi va. Ziak chu mimal ah um tho leng un le a kochuampi um nailo ka hi ziak un ka vak gen thu ahi. Ka vak kigendok kha, ka thugen le ei subuai hial a, ei ngaithiam unla. Ka kigendaw lo ding tak chu hi. Hilele ka sil a phenna'n ei awi pua maw, kei ei phal pua, ka hung gendaw ahi. A pang theite la hiu a, ka hung eng ma ma zing a. Ziaziak ah chun Pathian thu dungzui ah ka hung tilkho nuam ziak ka vak gendaw kha ka hi. Chanchinpha i ti chu kumtuang a ding ahi tâk ziakin, zia genna hin pan i lâk uh chu poimaw ma ma zing ahi. Thupiak thupi ahina chu i mu chian ta. Zia kipat ah chu theitawp sua ei un pan i lâk lo ua leh, kua maw pan la ding? Piangthaklote maw? Piangthaklote kiang ah thupiak thupi hilo ahi. Ei uh kiang ah, kochuamte kiang ah thupiak thupi ahi ti kha i kihet uh, midang i piak lo ding uh ahi. Zia hi bang a ti leh poimaw ahi em? Bang ziak ah zia missionary nasepna hi poimaw sese a hem? Mi khenkhatte haw chun, Pathian in bangkim bawl thei ven, aman a nop nop chu pianthaksak in, a nop nop chu gawtmun in sawl ta'n a, ti thei le hileh kilawm thim a chu aw. Pathian bangkim hi thei hi ven an ti a maw, mawk gen zing thei chu, ngaitua det lote'n mawk gen thei chu. Hilele, zia chu hilo ahi. Pathian in khawvel ah missionary kisawl masa pen Pathian ahi, a hung sawl a chapa chang khat neisun ahi. Bangkim a bawl thei nai. Ahinla a kochuamte ama sep bâk sêm dingin, ama nasep bâk kha sunzawm dingin a kochuamte ei ngansia i hiu ahi. Ziaziak ah chun a kochuamte'n i gen lo ua leh kua'n he di? A ti sui maw, i Bible châng simnau khan, Rom bung 10-na i simnau khan, i gen lo ua leh kua'n he ding a hem a ti chu. A het lo ua leh bangti ginchâk ding ahi vem, hung ti kit nga. A sawl um lo ua leh bangti va gen ding ahi vem ti chu la. Ziaziak ah chun ei u mawpuakna chu zia chu ahi. I gen uh a ngai a, i sawl uh a ngai a. Maw, zia chu i mawpuaknau lian ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah Pathian in keng mêlpha a sak pen pen kua keng ahi di? Mosi ahi di? David a maw? Saul a maw leh? Ahiloleh Joseph ahi diam? Ahi pua, i Bible in ei gen, keng mêlpha a sak pen chu maw, chanchinpha hun tuntute keng chu a mêlpha na lawm lawm e, a ti ahi. Tuni'n nang keng le a mêlpha na lawm lawm e a ti theina chance neite i hiu ahi. I vangphau maw, i vangpha tawp i hiu ka ti chu. Nang keng le a mêlpha na lawm lawm e a ti thei chance a umte hi a, mi vangpha i hiu ahi. Ziak ah chun kingaitua thak hitin, pan la thak ma ma leng i nuam ahi. Zia tak ah a gen hi, missionary ahiloleh thupiak thupiak i gen, i gente ban ah, zia chanchinpha hun tuntute keng a ti hi. Missionary sum leh pai i piau a thawlawm i thawkhawm u, i chawm u, a chiate bep in koi puai tiu. Zia chu ahi pua ka tina hilo in, ziate bep ah chun koi puai tiu. Chanchinpha a va gen theina ding uh a sawldawktute, a gentute, sawl a umte maw, a kibang i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei u kochuam hi A sawldoktu'n i pang ua, mi vangpha i hi ua. A sawldoktu i pan uh hi dan ah khan ka gen ta, Pathian in kipâkman ei la pe ding ahi ka ti kha. I het kiu kiu diu ka taksang a ziak chu thu kipâk um ahi ziakin. Ahinla, vangam i chia tak ua leh, Pathian in kipâkman hung piak tak leh, Mantripukhri Fellowship Centre Churchte tin a pun in hung pe lo ding ahi. Vangam ah chu a pun pun a pawl pawl a lawman kihawm lo ding ahi. Bangti kihawm ding? I mimal mal ua hung kihawm ding ahi. Zia a missionary chawm ah i pannau ah la lungput leh la panlâk dan dungzui ah khan Pathian in kipâkman hung la pe ding ahi. Zia na chu kei a chang tam pen hileng i ti guat chiat uh ka nuam ahi. Midang ei piak ding hilo, Pathian kipâkman ei piak chang tam pen ka hi nuam hi, hi ka tup ding ahi ti chiat thei leng ka nuam ahi. Zia chu hileh missionary gam nasepna chu i hât ding dan chu, zia chu i hi theina lampi uh um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I leng un missionary i hiu ahi. Kei puai ti ut lim diam le, kei missionary kei puai ti ut um de. Nu Lucy Dimnu, Reverend Doctor J M Paupu zi khu a he tampi um hi tin u. Nu Lucy Dimnu khun thu a gen a, example ding ka vak gen guat ahi. Thu a gen a, a thugenna chun hitin a hung gen ahi chu. Tuni zia tak ah thugen hi ka pi uh ahi, a ti chu. Mipi'n kihethiam lo ma. Zia tak ah thugen hi ka pi uh ahi. A ziak chu, aman i nasep ding zosia, bawl ding zosia a sêm a, kei zia hi ding thei ka hi ziakin, ama jal ah zia hi ding thei ka hi ziakin thugen hi ama ahi, a ti chu. I ngaitua det det leh dik tho ahi chu ma. Hi kha chun missionary zia lam ah chia i chop uh kha, zia gam ah missionary Pathian thugen kha kei ka hi, ei uh i hiu ka tina kha zia chu ahi. Hi kha chun i kithadana ding um pua, i kingaisiatna ding uh leh um kei lo ahi. Bible châng mun dang i simnateu lo lak khat ka vak sim nuam a, ei uh i leng ua hi missionary i hiu ka ti chu i hetthiamna ding un. Korinth thot nina bung 3 châng 2-na bep bep hi hung sim ing ka e. Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 3-na châng 2-na bep bep hi hung sim leng ka nuam a. Nangmau hi ka lekhabu chu la hiu, ka lunggil sung ua kizik, mi zosia het leh sim chu la hiu hi, ei ti chu la. I leng tak ua hi lekhathot, chanchinpha sulangtu dingte i hinau ei sulang, ei genpiak ahi. Insak inthang, lawi leh pai, college ah i seppite haw, ahiloleh school ah i lawi leh paite haw, i classmatete haw, ahiloleh sepna service ah i seppite haw lak ah chun missionary la hi lam kha la kihetmil lo ding ahi. Mite ei sim zing, mite ei et zing. Kuama'n bangma gen kile le min i nung lam ah hi ei sim zing ahiu ti hetmil lo ding ahi. Kei hi midang le gen lo in keima vak kigen kit leng, lekha kâp i ti haw, carrom kâp i ti haw hi lunglut ka chu. Haupi area bang khu sports um tak leh carrom board vel um leh chu singer vel ka pang a, a châng leh champion le la ziang. Ka lung le lut a chu, ka tha le nuam a chu. Tuna sana le min a kâp ka mu leh ka tha nuam nalai chu. Hilele ka va kihel pen kha kei bang gual in thanuam leng le, mi khenkhatte'n bang a gel di aw ti ka ngaituana ka nei, kihel ngam lo ka chu. Lekha kâp le jan khawvak lam he ngai lo ka hi chu. Lekha kâp ka pan le maw, mak ma ma zing. Gambling lam hi chu a la thanuam mawngmawng deu le hi di ka hi. Lekha kâp le jan khawvak vak zing. Khawvak lam le kei lo, i but le suak lo, khawk kihel thei chu. Hilele tuni a lekha kâpte haw ka va kihel tak tak ding chu, ka va kihel ding chu, mite'n bangtin ei sim di, ei en di aw ti ka kingaitua hileh pang theilo ka hi chu. I leng u hi missionary i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Nang thilpha bawl ziak ah, nang umchan kilawm ziak ah khan midangte'n chanchinpha hethei ahiu. Khat hung gen ing ka, ka la seppite khat chanchin hung gen ing ka. Company ah hin a sêm a, Company a sepna ah hin lift a kalna va khun, lift ah khan mi khat a kham kha um de hi, mêlsia le hung gen ing ka tin, luak, mi a luak khat a um a, thekdaw lo in a um a. Ahileh kochuam memberte Khristian piangthak cha khat khan kuama'n sawl lo ahi, hilele ama'n a mu kha kilawm a sa pua, a thiakdok ta. Zia thekdaw lai tak chu company CEO pa'n a mu, lamdang a sa. Ama'n a sawl le hi kei lo a, a thekdaw chu a mu, lamdang a sa. A en zing a, ni khat chu bang ziak a thekdaw a hem ti kha dot ahileh, Khristian khat ahi, thil kilawm lo a sak ziak a, a sukthiang ahi kha gen phat ah chun, CEO pa chun Pathian thu lunglutna a hung nei a, counsellingte hung pang in pianthakna nei ahi. Missionary kei puai kiti thei hi pua ka tina hi chu. Zia mi kidak ma ma zing hileh a vak nasep thilpha vak bawl khan CEO khat chu Khristian piangthak cha ahi sak thei tiang in a puitung thei ahi ti i mu thei uh ahi. Ziak ah chun i leng u hin missionary i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Ahinla, ei u lamte haw zia chu i gen he kisa dik le kisa ma ma zing hilele, missionary nasepna i ha pan theilo ziak uh hi bang ziak ahi diam ti vak ngaitua kit le hin, eihaw i suan lam uh chu, pau ka thiam puai, thu ka gen thei puai, ka zak a chai, kei a kiguat la hilo a ti dan deu lam bang hi i ngaituanau um sek ah chu, i chu diklo ahi. Zia ngaituana chu diklo ahi ti tuzan hin geldok thak hitiu. Excuse i bawl pen kha maw, diklo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia missionary nasepna hin nang kuandok tei tei in tina thu umlo ahi. Maw, nang kuandok tei tei in tina thu umlo ahi. Ahiloleh nang gen tei tei in tina thu le um diak lo ahi. Missionary nasepna hin, ahinla zia nasepna ding ah hin pan theina i nei chiat uh ahi. Dan a khan la'n i sa a, khawvel sual ah mang nung tandok kit dingin Pathian in a chapa chang khat neisun a hun pia. A tatsa sual ah puakte hinna lam a hiat theina'n thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. I piau a, i piak kawm un i sa a, kipâk um a, thunawn le i sa tau, i he tau, i baihat ui. Châng nina tiang kha le sa mun thim di tau, he thim ta ve tiu. Châng thumna i sa sek diam u aw. A châng leh chu kisa ding, a tam zaw kisa lo ding ahi maw. Châng nina tiang kha chu i baihat thim u, gingtute haw thupiak khau tak mai i mu. Thupiak thupi kha i chu maw, thupiak khau tak mai i mu kha. Pawtdok theilote haw'n le mawpuakna lian tak i nei. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko, i piau a, kipâk um e. A châng thumna bang hileh a thu chu, gingtute haw, khoi ah go la khol khawm diam? Thagau bawm ah la khol chun koi pha hi'nla, a ti chu maw. Ei chun, khoi tak in i khol sek leh, ei kiphalna zat tiang ah i piak ahi, a sia ka ti puai, a phai. Hilele, go a se theilo kholkhawmna ahi ziakin, a tam zaw deu deu le pe thei ta le hin, ma, i piak zat uh ka he puai, hilele, kumtuang go ding kholkhawmna ahi ziakin a tam zawte'n pang thei le hin, thupi ma ma sêm ding ahi ka ti nuam ahi. Ginna la piak ding chu Lalpa'n a ngâk zing ahi. Bangzat in lei ging ngam diam Lalpa'n a ti, a ti chu. Tuzan ei thawlawm khiak uh kha Lalpa la ginna zat di hileh la hawmthaw pua ve. Bangzat in i hawmthaw diam aw maw? La ngaitua kha ngai diam uh ke pua, châng thumna ni chu a ti chu la. Lalpa la ginchâkna, zia zat ah chu la suklat ding hi mai leh chu, aw, ei pua e, pe thak hitiu ti nuam lek i um mai thei. Hi chu bawlpui tiu. Pathian in a he. Pathian a pha. En zia zat bep khan gingcha leng le, a man chu i hinnau zosia leh a malsawmna zosia hi malsawm tho tho chu la. Gel thak leng maw, gel thak leng ka nuam. A châng lina'n bang a gen e, ka hun he tai, Lalpa lei kona aw hi. Khristian tin missionary dingin lei ko. Maw, i leng ua hiu ka tina kha zia chu la. A ban hi chu bat ahi, ka gen nuam bêk ta puai. Bang hileh bat chu, ka lan hi ka nei zosia leh ka taksa ka hinna tawh, nang â ka hi thisan in lei tan ngal a chu a hoi ma mai. Hilele, ka lan hi ka nei zosia leh, ka neisia leh ka taksa ka hinna tawh i vak tina chu, khoi lam, kei le ka sakhau neu ah um sia le i puai ka khiat kha. Ka sakhau neu ah umte lak kha bang hem a pêk khat ka la ka khiat mai mai ahi. Ka lan hi ka nei zosia ti ngam lo ding ka hi. Zia haw chu ha gen dai tiu. A bang chu i tup pen chu i leng ua missionary i hiu ahi. Zia kha chun i panlâk dante en thak i ti. A tawpna dingin dan ah i Bible châng gen, Nasepte bung 20na, châng 35na'n a gen kha geldok thak kit i ti. Sappau ah chun, It is more blessed to give than to receive, ahi ziang ah. Ei pau ah chun, lâk sâng in piak in lukhawng a nei zawi. Lukhawng a nei zawi a ti pen kha, lâk sâng in piak in lukhawng a nei a ti kha, a latu, a dongtu hi sâng in a petu khan malsawmna a dong zawi ti le hin ma, het bailam ma ma hi. Ziaziak ah chun ei mite haw lungthim ngaituana hi a dongtu hi zing ding ti kha i ngaituana a um thim a. Bible in ei gen dan tak ah chu, a dongtu hi sâng ah a petu hi kha malsawmna hi zaw ahi, a ti kha hemil lo in, theitawp sua in i Lalpa â dingin pan la thak kit hitiu. Pan la lau ah ka hung kipâkpi ma ma ziang a, hun nunung ahi tâk ziakin zia sâng ah hi poimaw zaw le um talo ahi kochuamte â dingin. Ziaziak ah chun i gen tâksau leh i gen ngai gual un, tu sâng ah hoi zaw'n pan la thak kit hitiu. I hinau, chanchinpha missionary nasepna ah hin pan la thak sêm hitiu. A thu i genteu chu Pa'n hethiam ah pan i lâk thak sêm theina ding un i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Hichan chun gen ing ke, ka kipâk e.